En það sem ég hef sko eiginlega mikið lifað fyrir, það er þessi spurningin hvað er bakveð ystu sjónarönd. Þannig ég hef alltaf verið mikið á ferðalögum. Og ferð minn heiminn, þá hef ég stundum verið að kaupa þann trúarleg tákn. Þetta er einhver skrattakollur inn úr Amazonas sem ég fann þar hjá indíánum. Og hér eru grænlensk trúartákn. En það sem ég finnst skemmtilegast að velta fyrir mér er að hér er kristmynd og hér er mynd að Shiva sem er kona öðrum megin og kallmaður innum megin og hér er tákn fyrir kínversku forfeðratrúna, það er kannlega maður með barnið en það sem að er kannski sko gaman að er að Jesús er voðalega oft þjáður og í þunglindi en Buddha er alltaf happy feitur, nýbúin að borða og mikla peninga og það svona hefur gert búddisman daldið sérmennandi í mínum auga að helsi spámaðurinn sé feitur nýbúin að borða, eigi mikla peninga og fullt af konum í kringum hann.